Mi nombre es Abraham Navarro Sánchez del grupo 311. Esta vez nos tocó de la Universidad Autónoma de Sinaloa, enfermería. Esta vez nos tocó realizar las prácticas comunitarias. Nos tocó hacer la de la frecuencia cardíaca fetal. Se dice que es la cuantificación de números cardíacos fetales durante un minuto. Tiene como objetivo identificar la frecuencia y el ritmo de la intensidad de la frecuencia cardíaca fetal. Tenemos que verificar la validad y el bienestar fetal. El equipo y material es una hoja de riesgo perinatal, un bolígrafo, un estetoscopio de pinar y un reloj con segundero. Ya seguimos, colocamos a la paciente el oculto, le tapamos integridad para que esté bien. Se tiene que utilizar la segunda maniobra de Leopold para identificar el dorso fetal. Se tiene que poner el estetoscopio durante un minuto. Y ya identificamos y realizamos las anotaciones, las ponemos en la hoja de intervención de enfermería.